Hello guys, according to discussion the topic se do mari interesting job vacancy matang dani ko job sikram job nai batamda all over India the both male and female candidate eligible over vacancy matang dani ko. Okay, before I get 1 week mamang dai ngona comment to intro ko amasung ai viewer ai gi subscriber myam amasung ai gi job center da su call torok pa ko ngona su moi job center me ke ding ngona su hangak pa si vacancy sikram kan lak duina toina hake हम दिसी वैकेंसी से हाने एडवांस होना 1 month ममांग नोटिफिकेशन है डायरेक्ट थोक तरगसु लाइटली इन्फॉर्म तौग्रबने बसी की वैकेंसी लाकनी है को ओके अदुंगा ngasi लाए डेट 6 ता जून की डेट 6 ता लाए अमसुंग एंडिंग ने करम बांदो एंडिंग होइने हम मतमदा जुलाई के डेट 20 की अंदर त होगदमनी को बोथ मेल एंड फीमेल कैंडिडेट एनिमल एलिजिबल होगनी को ओके ngasi डिस्कशन तो टॉपिक सिदी आसाम राइफल ट्रेड्समैन की मतांग दनी को वीडियो जौद्र ममांग सिदा सिबिन को चैनल सब्सक्राइब टू वीडियो से लाइक टू वीडियो शेयर टू वीडियो एनी डाउट रेडी कमेंट टू वीडियो कमेंट सॉल्व टू Hello guys, according to discussion of topic city, मैं अपने खरर मनी थंबनेल लिंक से ज्ञान तरह मनी को ngasi कोई discussion तो दूसरी tradesmen है तारे को असम राइफल tradesmen की मतंग देनी को कोई ngasi discussion तो दूसरी को ngasi देखी starting online starting हो गए को eligible होए candidate सिंधी को vacancy नहीं को के both male and female candidate एनिमल eligible होएगा नहीं सीधा अदुगा मागी qualification हम सुन मागी trade सिंधी कई किनो हाबी मैं अपना हाना already खंगा मनी हम सुन आई जो हापे आई हाजिर के को first of all cover vacancy total vacancy से क्या नो हम तो 1380 vacancy ni ko both male and female candidate and yaur gani total pari posi ko magi qualification as per magi trade ki matungin qualification lai gani ko example hoina kaigum hoina havildar clerk te apply to ni mutaragadi 10+2 exam in any recognized board in India but 35 word per minute ta typing skill lebo egadami hindi oibe na tak english oibe ai ko any ahi ba matam yagani habiduni ko okay ani subda havildar operator radio line hai taragadi 10+2 12 pass any recognized board in India amasung ITI radio line da kaiguma ITI pass to oregasu yagani amasung 12 pass kak to orgasu yagani hay potuni ko okay sida khoi gi tradesmen IIT gi maru oiba chang de ko maru chang de ta di kaiguma 12 pass to do bata ga 10 pass su yani hay bni ko 10 pass tu karam bat trade no hay matam da ITI pass to oigadamni natar di yaro hay butuni ko okay ani so vacancy su 12 pass kini amasung ahum suba vacancy सिदगी अयामा लो इन 10 पास तुम रानी को एग्जांपल होना राइफलमैन बार्बर की नमक 10 पास तो होता है अदुम बार्बर अप्लाई तो यागनी को ओके अनि सुबदा कोई राइफलमैन लेबोरेटरी असिस्टेंट की नमक 10 पास तो होता है यारे हाबिदुनी को ओके थर्ड सुब ऑप्शन द नर्सिंग असिस्टेंट 10 पास नहीं यागनी अमसुंग वॉचरमैन है तारे वॉचमैन जो 10 पास होता है अप्लाई तो यागनी एलिजिबल होय हाबिनी को अमसुंग सिदा वारंट ऑफिसर रेडियो मैकेनिक की नमक 10+2 level होएगदमी 12 पास तो होएगदमी अमसुंग क्लास 10 और चली को और से पोइता दे याउद्रसु या हेबनी को याउरगना फरे याउद्रगना फरे को क्लास 10 दा ITI डिप्लोमा इन रेडियोलॉजी है तारे रेडियो मैकेनिक ता होएगदमी हाइबो पोतुनी को ओके थर्ड सुबदा वारंट ऑफिसर वेटरनरी फील्ड असिस्टेंट है तारे को सिददी यामना मरु ओय कईगिनो हाय मतंदा 12 पास होएगदमी अदुई मथकता हमका 1 year डिप्लोमा कईगुंबा वेटरनरी दा 1 year डिप्लोमा हाइबो होएगदमी हाइबुदुनी को ओके लास्ट ऑप्शन सिना नेट सुबेदार की नमकता बैचलर डिग्री इन एनी स्ट्रीम रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड इन इंडिया को सुबेदार की नमकता कईगुम एलिजिबल होता है एनी बैचलर डिग्री BA BSc एनी क्वालिफाई होता है सिगी वैकेंसी अप्लाई तो यागनी हमनी को एज की मतंग धारगदी कईगुम होना तो 18 to 23 की अंदर लेबता है सिगी वैकेंसी अप्लाई तो यागनी अदुसु करम डेट ऑफ बर्थ के अंदर दुनो है मतमदा 0108 1999 दगी होरगा 0108 2004 द लेबा कैंडिडेट सिंगने अप्लाई तो यागनी को सिगी वैकेंसी से करम लास्ट के हाइजर के 0108 2004 की अंदर द लेबा हाइबनी को अंदर द मखा लेबा सिंगसी अप्लाई तो यागनी हाइबने को अमसुंग एस रिलेक्शन एस पर रूल OBC 3 year ST SC 5 year अमसुंग जनरल के एस रिलेक्शन लेत्रे हाइबनी को ओके हाइपेट मागी क्वालिफिकेशन अमसुंग मागी लेबा टेस्ट इन हाइपेट हाइजर अदो कईगुंबा नोइना नोटिफिकेशन हाइपेट पानिंग ता मखा पीएम जॉब सेंटर नंबर से अप्लाई तो यागनी कईगुम नोइना अप्लाई तो ता मखा पीएम जॉब सेंटर नंबर से अप्लाई तो यागनी को ओके अदुगा आई हापे नोटिफिकेशन से हापे संग गाई कई कई मरु बे यावरी गे हाबे नोटिफिकेशन संग इ नजरागे ओके सी लेजरे ऑफिशियल वेबसाइट को सॉरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से लेजरे ओके ऑफिस ऑफ द डायरेक्टर जनरल आसाम राइफल शिलोंग को ओके आसाम राइफल ट्रेड्समैन एंड द टेक्निकल की दमक तक और वैकेंसी 2022 की लाखपनी को ओके नोटिफिकेशन फोन की 13 April फोन की को हाँ ऑलरेडी हाँ फंग्रबनी नोटिफिकेशन से वैकेंसी से लाखने है सब्सक्राइबर मैम ऑलरेडी हाँ खंग लेग्रे को अब वैकेंसी क्या क्या कौन ऑलरेडी खंग्रब इन शॉर्टली नोटिफिकेशन से मैम ने ज्ञान तालके स्टार्टिंग एप्लीकेशन से
06 June dagi hobni amasung ending na 20 July da loigani haibni ko se application si only offline nattabi da online mut khatang oigani haibigi notification su yaure ko total vacancy si koigi 1380 posts and group ani thona khaido kani group B amasung C haina ko okay man khanram ning group B C I ji kaino haibije hana already koigi tradesmen apply to ba candidate sing di compulsory si post khangani ko okay sida kaigum no directly apply to ning mutaragasu akoge www.assamrifle.gov.in sanga dum apply to yagani ko okay sida already sida pire domicile amasung somgi running chappa matamda koigi domicile PRC ji compulsory puba original state ki oigadamni hayeng verification to matamda state ama oiba yaroi habni ko egumba no hana pukiba apply to the hub ki basingdu oigadami habni ko okay upload to matamda di aadhar adum upload to yagani PRC domicile p bini du aadhar adum upload to yagani ko okay see the second super option see the candidate sing hana already park re ko aduge website ki apply to bi mong see the already pi re ko okay document upload to matam le kitang sang seng na document upload to bi ko okay noi gi kai gum call letter lak pa masung noi gi noina khoi mobile number natraga na songi email lakane ni ko adubu DND na khoi do not disturb ana hana khoi gi customer call amasung leib myam sing si thamba potu active to bi thambi gno haibu ni ko moi gi adugi help dagi noi direct call torpu jai khoina customer na call tore na khoina thingjin bado adugumdu on to view haibni DND ko bune dui botu on to view adugumba message lakpa adudegi call lakani moidegi ko adu matumda hayeng call letter lakda yam kana bo poni aduna du potu on to view haibuduni ko okay sida all details sida pire fee gi matang du sida pire ko okay selection process is coming to bune ha matumda first of all koi physical tawani ko physical standard test center si kai kai lamdu oigini ha matumda amasung written examination test si kai kai lamdu ni ha matumda si Dipu Assam ko the pire aduga Dimapur Nagaland Silchar aduga sida Assam sida all sida pire ko sigi manung sida any amo oirakpai yai haibuduni ko okay all details da ina pire maru bo topic katang koi discussion tawji sidi hana already hanoi khangamani mana tawgdaba mafum singduni ko sida physical amasung written examination sida all details sida pire ko option 7 number 7 sida egunon application si paring targuso job center ta haraga dum pabi yagani lobu yagani ko aduga khani mutarazu ke me apply to nim tar suma khar pi job center number se contact to bio do apply to yagani ko candidate belonging koi gi handicap webjar gadi disable webjar gadi sigi vacancy se apply to yaro habuduni ko okay sigi application single application khatang apply to yagani mam di offline yadi only online yagani habuni ko kai gum non rally lak matam da mobile phone electronic gadget sing purak pa yaro kai gum mang ba loss webjar gadi nasagi na dai oigani habuni ko okay sida all details sida ayaman non pire ko okay sida sono kanda ko karop ki matang da s ki matang sida leire ko 1823 do igadamni on 01 August 2020 dagi manung sida oi hogadame ba 18 to 23 gi under da ko 18 su da bi di compulsory 18 su gadame haibu ni ko okay kaiguma noi ngasi su da tar ga su 01 August ki date 1 gi bakha hai tare ko adu manung sida 18 su raga di apply to ba yagani haibu potu ni ko okay 09 August 1999 di horaga later than 01 August 2004 gi under the laigani haibani ko August oi targadi ayamana de lone sunaramani ne khalle ko okay sida all the period 112 thousand subi yai okay sida all detail period ko as relaxation as per rule gi matungna laigani OBC 5 year sorry ST/SC 5 year OBC 3 year amasung atopa related trade sida dum yeng biro ko maroi ba option koi OBC SC/ST ka ID maroi ba hum gutanina yamna khanganjari si ko aduga general gi di laitre ko okay sida period physical standard ki matang da sida ai pe dai pajarake ko amna khanjarake physical standard haidi koi height weight ki damakta sida PDC physical standard test ki for religion teacher warrant officer veterinary field assistant warrant officer radio mechanic havildar operator radio line rifleman nursing assistant rifle laboratory assistant rifle sida all there washerman only see the PD maming singja sida hapet pa biro sigi height weight I habe hajara ke ba all candidates see 170 cm for male and the female gi damakta tuan pirakani ko okay chest na 80 cm oi gadamni expand 85 cm oi gadami haibuduni ko adubu koi notice ki damakta Manipur gi B option B sa si manung da chan maram moraga I see hapet hajara ke ko okay 165 cm oigadamni koi notice ki Manipuri oi targadi amasung chest ki matang 78 cm expand 83 oigadami haibu potuni ko okay scheduled tribe
oiba oiragadi 162.5 centimeter height oigadamni aduga chest 76 amasung chest na 81 oigadami expand pho oigadami haiba potuni ko okay sida second suba vacancy da sida road bridge amasung sida pire ko sida moigina sida 165 se dum hi zo dum oire chamani ko notice ki koi manipur ge okay sida to pasu sida havildar clerk ki damakta me aya mana clerk apply to nimle rangani ko all candidate 165 centimeter for clerk ko okay female gina 155 centimeter chest expansion sida chamani ko adu female gidi chest expansion like the only for male candidate kagini ko okay sida koi second so b option da koi manipur gi relaxation tang phangbani ko 162.5 centimeter amasung female gina 150 amasung chest gina 177.82 expand ko sida all detail laire schedule track bedam ta koi gi 162.5 centimeter sida all detail laire ko okay sida atopa paramedical female for category sida 157 centimeter for all general amasung koi manipur notice ki oitar ga di karma chali 152 centimeter amasung chest ki expand ideal leite ko exam te oi ko okay makhata ba khoi physical standard running si kya hogi na hamatna for male candidate 5 km running qualify within 24 minutes ki manungda khoi qualify oibo igadami haibu potuni ko 5 km for male candidate amazung female candidate ki 1.6 km qualify within 8.30 minute ki manungdo oigadami haibu potuni ko okay ladakh region ki damakta 1.6 km in 6:30 minute haibna khoi targadi ayamna chance phange abdi yam sangdi haibduni ko for female 800 meter running to qualify within 4 minute haibni ko okay sidi khoi manipur gi natre do ahan running to goni second da koi gi test hai tare ko to goni third written examination to goni fourth medical examination to goni aduga merit list amsung call letter gi training gi damta noi कौरकनी हाइबा नोटिफिकेशन द सिदा ऑल डिटेल यावरी को कोई क्वालिफिकेशन ट्रेड अमसु एजुकेशन क्वालिफिकेशन एज के मतंग धा गदे सिदा ऑल डिटेल सिदा पीरे को कुनना सुदुम पारो अदुगा अदुम नोन पानिंग तारजु अदुम नोटिफिकेशन से अदुम जॉब सेंटर दा हारा थान बिरो तो पाबि यागने अदुगा नोन अप्लाई तो निंग तारा जॉब सेंटर नंबर सिदा कांटेक्ट तो बिरो अदुगा अप्लाई तो बि यागनी को ओके मरोय बसिदा कोई ऑल डिटेल से तमग्रे को ओके नोन खंगनी मुता गसु ऑल डिटेल सी कोई कमेंट तोरो कोई चैनल सिगा रिक्वेस्ट लेटर गसु कमेंट तोरो अदुगा कोइना सु नोय सोम की हेल्प तोना बो होना जगे अदुगा अप्लाई तो संगी डॉक्यूमेंट्स से इन शॉर्टली आई हाइजर के को पेगुंबा कंप्यूटर टाइपिंग सर्टिफिकेट यावबो एकेडमी हाइबनी को कोई क्लास गुंबा खरा यावरी को यावदबसु यावी कंप्यूटर सर्टिफिकेट हाइरगसु कोई रिक्वायर ओइदबा वैकेंसी सु यावरी को ओके फर्स्ट ऑफ ऑल नोय डोमिसाइल अखोगी आईडी प्रूफ दा डोमिसाइल ओइबे आधार ओइबे सीएम दरकार ओरे फोटो सिग्नेचर सीएम दरकार ओरे अदुगा नोयना 10 की मार्कशीट अमा दरकार ओरे 12 की मार्कशीट अमा दरकार ओरे अदुगा नोयगी सिदा हाइरिब मरुब डॉक्यूमेंट्स सिंदुनी को आइन शॉर्टली मैम द ज्ञान ताना बा हाइजरी से को सी डिटेल्स सिंजी फजना नोयना जॉब सेंटर मखार पीएम नंबर सिदा कॉल तौरो अदुगा सिगी आईडी मोना दुम हाइबिरो को अदु खोई सिगी आसान फल ट्रीटमेंट से अप्लाई तो निंगी नोय यारगदी नोटिफिकेशन तंग थाबिरो नत्रगना डॉक्यूमेंट के चंगे नाम तंग थाबिरो हार रिक्वेस्ट तौरो का हाइरो अदुगा मोना लिसम थरकनी अदु लिस्ट डॉक्यूमेंट लोन पिरागा ऑनलाइन की थ्रू दा यू आईडी मफम लिंक देबिदा युमदे लाइन लेना अखोइना अप्लाई तो बि चांस पिजरी को अप्लाई तौरो मतुंग सिदा अप्लाई तौर मतुंग नोय द पीडीएफ थरागा पीडीएफ नोय जेरोक्स तौर थमगा नोय हाई रनिंग तो मतमदा फिजिकल चप मतमदा पूर्ण बई दमकदा पीडीएफ फाइल अम थरकनी को अदु अदुम अप्लाई तो बियो कयुम नोय अप्लाई तो दार सुमखार पीएम जॉब सेंटर नंबर से कांटेक्ट तो बियो अदु अप्लाई तो बि यागनी को ऑल ओवर इंडिया दमकदा अमसुंग अदु मति अपॉर्चुनिटी ओइबा आगी व्यूअर आगी सब्सक्राइबर मैमना अदु कुइन ngaijrak वैकेंसी नि थि चांस मंगन बिगनो नोय सॉन्ग फैमिली रिलेटिव एनी लाइक तार गसु नोय अदुम कांटेक्ट तो बियो अदु शेयर तो बियो सी वीडियो सी को अदुगा सुंबा एसए खोई एक्टिव सर्विस सर्व तौबी चांस पीबीयू को सोम यंग जनरेशन 18 to 23 दा अंडर लेबस खोई जॉब अपेरेंसिंग अमसुंग एक्टिव सर्विस थौक तौरिंग सिंदा सिगी वैकेंसी से अप्लाई तो हबियू को सी विद्रो खोई चैनल सब्सक्राइब टू से लाइक टू शेयर टू एनी डाउट लाइक कमेंट तो बिरो कमेंट सॉल्व तो होना जगे थैंक यू मतौ सुमने इच एंड एवरी स्टूडेंट मणिपुर लेरिबा जॉब अपेरेंस आई तारे को आसाम राइफल ट्रेडसमेन मुंगाई दुन लेरिबा क्विक कैंडिडेट सिंदगी को वैकेंसी नि को नने कयुम अप्लाई तोंग तार मखार पी जॉब सेंटर नंबर से कांटेक्ट तो बियो दो अप्लाई तो यागनी को ओके अदुगा कोई चैलेंज से सपोर्ट तो बियो सिगी अपॉर्चुनिटी जी पाक्ता लागोय ममदी यारगदी अतु मतम ngasi mak theng tar de so family relative share to biyo du ngasi mak apply to hon biyo ko okay कोई चैनल से सपोर्ट तो बियो नुक्सी भी कोई चैनल सब्सक्राइब to like to biyo share to biyo any dollar di comment to biyo comment so to hon जगी थैंक यू